Hello viewers, welcome to Fort Nagaland News. Aji ami khan ahina thakia tu yate Mon District, Longwa bosti te ahina ase. Aro sob manu jane ase yate ami khan Longwa bosti te Chief Ang la ghor para he India aro Myanmar la border tu tala ghor bitor para he etu bhangi koine demarcation tu ase koine ami khan alag alag videos khan nohoile bi write ups khan nohoile bi newspapers khan various media platforms khan te dikhi pai na ahi ase. Etu nishina aji ami khan ground zero te ene etu la report buna ase. Ami khan icha yate leaders khan ase etu bosti la. Tahan logote etu demarcation opor te kote kote ase etu loine dikhai dibo. Aro etu piche te yate la Chief Ang lo bi khota koine apni khan ke dikhai dibo. Etu karne apni khan sai. Icha ami khan khota ko thakia tu yate laga Longwa laga Chief Ang lo khota kobole ase. To sir, apni ami khan ke time dia karne bishi thanks dia ase. Aro icha ami khan icha hudi ne jabo la tu itu Longwa laga history apni Chief Ang ekta ase. Apna family, apna bloodline para ahi ase. Bishi sal hoine icha. To itu kinika kinika history la opor olop ami khan ke janai dibo. Moi itu Longwa history moi jana jana kobo. Itu moi khan Longwa to Arunachal itu Pongcha village pra ahise. Itu tu 16, 17 century nisna te ahise. Moi pra 10 generation ase kingship to. Itu tu yate moi laga naam to Tunyai Phawang ase, moi Longwa city laga Chief Ang ase. Yate moi ghor pra international border ase koine grandfather khan laga time te etu Myanmar aro India pra border bhag kuri paise. Etu tu aji kali hisab te likha ke saile tu 1970, 71 te yate tai khan enika border bhag kurise, yate amar ghor bi 50-50 ghor nohoi, etu koi jaile amar life bi bhag kura nisna hoi. Yate moi la city to chotu bosti to Burma side te bishi ase, 30 plus ase. India te to five, Longwa pra puri kena five village thi ase. Yate itu khan opor te moi Chief Ang ase. Itu karne yate kiba itu fencing ki ki laga kotha itu ulaise. Itu time te moi Government of India aro itu Nagaland Assembly te bi moi individual pra bi itu laga fencing laga problem itu karne moi tai khan ke bi kotha te bi koise aro kitab bi likhise. Yate etia to janise, border itu ama ghor bhag kuri kene international border ase bole to Indo Myanmar laga to jani kene ase. Jana opor te yate fencing banale to bishi digdari hobo. Kile itu naam te Burma India itu bosti ama ghor bhag kuri kene ase. Hoile bi manu to ekta family laga kokai bhai ase. Itu karne itu opor te yate fencing banai na yate bhag kuri dile to bishi digdari olabo. Itu karne itu fencing to nabanaile bhal. Acha sir, apni koi dia nishina bosti bishi phane tu Myanmar side te jai ase apna jurisdiction thaka tu apna Longwa mati te. Aro apni tate la chief, itu sob laga Chief Ang. To itu la opor te apni koi dia nishina exactly yate ami khan India te, Nagaland te population kiman nishina ase aro tate Myanmar laga kuntu apna jurisdiction te ase, apna mati te ase, Longwa te, tate kiman ta population nishina ase itu duita bitor te? Itu Longwa city to, Longwa population to, itu Burma side te bishi thakibo. Mane ini kotha ta 50,000 above thakile, ini 30, 35 nishina to Myanmar te thakibo. Ini 15 nishina to India te thakibo. 15,000 nishina India te, 15 na 15 he India te aro 30, 35 tu Myanmar te ase. Acha, acha. To etu ami khan olop kali ene hud pus kura homoi te ami khan jane tu school khan yate Longwa side laga bi jaine tate Myanmar te bi puri ase. Aro Myanmar side laga bi ene Longwa te bi puri ase. To etu la upor te olop bhal para janai. Etu yate school tu government laga, etu Nagaland government, India government laga tu primary ekta ase, ME ekta ase. Aro etu private thi kobo, etu Shalom School koine mission laga ekta ase, aro etu Nehemiah sponsor kura etu mission na, Nehemiah India para khola etu private nishina ekta ase, aro Sakam School koine private ekta ase, aro Myanmar School. Myanmar School tu nursery to 8 ase. Yate teacher khan tu Myanmar ase. Myanmar, hoi, Myanmar. Aro student tu Longwa bacha khan. To Longwa etu side para, India side para, kiman ta bacha nishina jaine tate puri ase? Etu tu India side para bi, Burma side para bi, etu Burma school kun para puribole mon ase, etu iman bole to kobo napare, etu khushi. Apni exact number nai. Hoi. Aro etu India side te bi etu side para bi ahine nicha nicha kun school te puribole mon ase, etu bacha khan to free te puri. To sir, apni koi dia nishina, apni CM ke bi likhise koa ase, aro Indian government ke bi likhina ase koa ase. To etu la upor te apni eku response paina ase na nai? Etu regarding etu fence dalo koa FMR lo. Etu tu tai khan, moi hisab te eneka nabonabo, bonabo laga tu eku detail dia nai. Hoile bi etu tai khan bi manu ase, etu nabonabo karne mana kuri ase bole moi bi iman te bhabna kuri ase. To by chance pa bunaise. To enka hoise koile tate ene enka tu nohobi, aru enka hobo bi koa nohoi, hoile bi policies khan tu ku kobo napare. Government khan ke to, government khan policies tu ami khan ku kobo napare, aru etu tu central government para ase. Apni bi jani ase. To by chance pa enika hoise. To enka hoise koile to apni public khan kiman dukh hobo, apni kiman dukh hobo, ki te dukh hobo, etu ami olop ami khan ke bi short pa janai di. Etu moi hisab te to nabonale bhal ase. Etu bonaise koile to besi digdari hobo, yate besi gondogol hobo, public civil war hobo, aro yate bonabole aha khan bi digdari pabo. Etu karne etu situation na ulabo karne shanti te eneka bohai bhal ase na. Etia Burma government tu ama khan sob jani ase. Ajikali tu tai khan situation bishi biya. Etia Longwa Sitin ekla nohoi. Etu Myanmar te kiman Konyak Naga ase. Etu public para tu India government laga etu Longwa te dukan thaka karne nimok chawan ki ase etu public tu India laga hi khai kena ase to etia tak to. Etu para tu etu situation te eneka shanti thakile bhal. Aro fencing ki ki bonabo, ki ki eneka hoile to besi situation biya hobo, besi digdari hobo. To sir, yate apna public khan kuntu Myanmar boundary te ase, Myanmar side te ase, aru yate la side hoile bi apni khan medical facility, etu ami khan kote kote jai ase, this time moikhan alag alag district bishi berai na ase, Eastern Nagaland na. To tate saise koile medical facility opor te ami khan kotha koina ahi ase tahan lo. To yate la medical facility tu kinika ase, yate PHC na, CHC na, hospital etu khan na, doctors ase na, kinika ase na, etu olop ami khan ke bhal para janai dibo. Dawai khan opor te aro ene etu opor te icha tok tu etu koi. Etia yate doctor tu nai. CHO koine yate Longwa te ase na. Etu karne etia tu bacha khan laga polio dia bi ki ki bi etu Myanmar side pra bi yate CHO thaka karne yate etu thaka karne yate hi olop dawai khan toh pai. Etu karne moi bhabna toh etia bi Nagaland government etu India pra yate doctor toh yate dile bhal Longwa te. Kile public nimite na. Yate toh Arunachal pra bi, Myanmar pra bi, yate public toh bimar karne toh yate hi ahe. Yate hoi, Assam Rifle camp te bi pai, hoile bi yate bishi toh Phomching te takda ase, hoile bi Phomching te joa nai. Sob etu Myanmar side pra bi, Arunachal side pra bi, etu Longwa te ahi kene dawai khan bi eneka hi pai na, eneka hi khai. Aro yate Nagaland government pra India ke koi kene yate takda toh Longwa ke hi dile bhal hobo neki, moi bhabna toh eneka bhabna kore. To ami sir, etia last kiba ekta kobo mon jai thake to apni apna bhabna, etia ami khan etu interview to khotom nokura age te apna bhabna bi thakibo. Etu karne apna bhabna ki ase etu aji government ke kobole ase na public khan ke kobole ase na, etu kiba ekta bhabna thakile ami khan ke aji etu khotom nohoi age te etu koi dibi koina ekta message ekta phutai dibo. Apni khan bi moi bhabna toh yate thaka Naga public kokai bhai khan bi etu ama bosti Longwa ekla karne nohoi, etu sob kiman border te ase hoile bi eneka angkhorot bhag kura toh aro bosti bhag kura toh iman nathakibo pare. Etu toh Longwa, khali Longwa nohoi, etu toh Naga aro Konyak etu bhag kura ase. Etu karne bi etu public khan bi, Naga public khan bi east west sob milai kena yate eneka moi khan toh alag alag fencing bonai kena bhag kuribole toh naribi. Etu karne apni khan bi sob takat kurile, apni khan bi sob support kurile bhal hobo. Etu ama khan laga report toh India government, Nagaland government te public laga voice na. Etu apni khan support kurile hi bhal hobo. Yate etu fencing ki ki nabonabo karne. Moi bhabna tu apni khan bi sob ama khan eki logot support korile hi paribo. Korile bhal ase, eneka hi bhabna ase. To icha, ami khan yate laga chief Ang Longwa la, tai lo khota koi lise aro itu tala ghor ba kinika border bhag hua ase, tala mon te ki dukh ase, tala public ki dukh ase, itu la opor te khota koi lise. To icha mohan aji la interview tu yate itu khotom kuribo aro apni khan ke icha olop olop piche te etu tai laga boundary tu kinika ja ase etu khan bi dekhabo. To yate ami khan ahina thaka tu etu yate laga Longwa bosti la secretary. Tai lote etu border tu kinika kote ba bhangi ase, kinika ase etu olop tai ba luina mohan ke lui jabo dibo. Moi Laram Longhi ase, moi Longwa Village Council, Longwa Village laga with Development Board Secretary ase. Aro Nagaland, Forward Nagaland News bosti cover kora karne bishi khushi pala first etu janai ase. Etu ene thik middle te he etu demarcation tu ase. Etu Patkai Range laga watershed hisab te tai khan eneka bhag kuri dise. Ena koina etu moi laga left side India, ete Nagaland India likhi kena ase. Aro etu Sagaing Myanmar, etu side te etu Burma. Eneka watershed hisab te Patkai Range te ena bhag kura para moi khan la etu Ang la ghor tu poila para eneka border bhag nokura time te etu thik middle thakise. To etu pillar tu hi etu ghor tu hi etu thik center tu hobo para bosti eneka bhag kuri na ase. Eneka etia sabo paribo bithor te. Etu thik rasta etu side te pillar, main pillar ekta thaka hi pillar ni, boro pillar nishina ase. Bithor te ahi kena sabo na. Etu ami khan dikhi thakia toh icha yate Ang la ghor ase, aro border pillar yate para dikha shuru kuribo, sir para. Etu toh hei border pillar. Official border pillar toh nohoi. Official border pillar toh tai khan la toh yate 154, 155. Etu aman piche te bi sabo paribo hoile bi. Etu toh border line thik te eneka purana la ghor te bi ena lagai na paise. Etia notun bana bi eneka etu thik border te laga. Etu hi pillar ase, demarcation yate para thik eneka jai ase. Etu Ang la ghor kitchen tu majo te bhag kuri na ase. Koa tu apni khan any news platform kisam kisam tu huni thakibo. Yate thik middle te jui jolai kena ase. Ang laga, Ang boha laga jaga ephale ase. Moi khan eni alag manu khan boha laga ephale ase. To thik middle te kitchen banai na thaka tu dikhibole pari ase. To icha ami khan la yate Longwa laga secretary para demarcation opor te bhal para dikhai dise, jaine chief la ghor para kineka bhangi ne kote para choka te kote para divide kure, aro yate post tu kineka ase etu dikhai dise. Apni khan footages te bi ami khan tai la kotha koa te apni khan ke dikhai na rakhi ase. Hoile bi tai ke icha hudi mon jai thaka tu regarding the populations age te aro eneka kineka apni khan history tu olop kineka aise. Ami hunia hisab 1970 something para kiba etu buna eneka khan la te aro manu kineka alag alag hoise, etu Longwa la jurisdiction te thake hisab bi around 30 villages tu tate ase koina koa ase Myanmar side te. To etu la opor te olop apni bi janai dibo moikhan ke kineka honinga hoise. Khushi paise. Etu Longwa bosti toh 16th century te Arunachal para ahina etu laga etia moi khan thaka jaga te thaki kena ase. Etu piche te bishi century ja piche te 1971, 72 te Burma India khan ahi kena tai khan border lagai dise. Patkai Range te aha para thik moi khan la bosti te pongchise. Ena hoile bi etu time te moi khan logote etu tu border pillar Burma India laga ase de koina moi khan eku knowledge nai. Moi khan etu time te Nagamese jana manu bi thaka nai kotha. Ena hoi kena moi khan ke eku knowledge nathake na etu border pillar lagai dise. Ena hoi kena development ahi kena ephale para Burma phale para India phale para eneka aha piche te he moi khan bosti toh thik middle te ase. Burma, India, eneka middle te ase, eneka moi khan janise. Etu hoile bi moi khan etia tak apnan government para hunibole aro dunia para janibole Burma aro India eneka jani kena ase. Hoile bi etia tak moi khan toh ekta hi bosti ase, ekta Angship ase, ekta chairman ase, ekta church ase, ekta hi denomination thakibo, aro ekta hi Longwa manu, ekta family. Etu para moi khan etia tak toh Burma khan apna khan, India khan apna khan eneka bhag kura laga name eku nai. Aro ekta hi bosti thaki ase moi khan na. Under one chief Ang. Aro under one chief Ang, one church, one student and president, one chairman. Eneka koina moi khan ekta hi bosti nishina thaki ase. Burma para hoile bi, India para hoile bi, development ki ahi ase, etu moi khan ekta hi bosti ke develop kuri ase. Apnan Burma khan ase, apnan logote toh India la development toh nidibo. Eneka moi khan kobole napare. Kile mane border hoa piche te moi khan aha nohoi, moi khan thakia piche te hi border ahise. Etu para moi khan apnan toh Burma khan, apna khan India khan, eneka moi khan kobole napare. Etu para ekta hi thaki ase moi khan. To viewers, icha ami khan yate laga chief Ang, Longwa laga chief Ang aro secretary bosti la, eneka tahan lo kotha koa homoi te janibo parise, tahan laga munduk bi. Aro chief Ang para tu ami khan ke kotha koa bi bhal para janai dise. Tai laga ghor para he, tai laga ghor para he, aro chuka para he, eneka border bhag kuri dile, tai la manu ke bhag kuri dile, tai ke ene ami khan kotha koa te jana tu majo para katia nishina ase koina tai la munduk ekta janai dise, aro tai la appeal ekta bi janai dise ki, etu Naga public khan bi sob manu tahan ke support kuribo koine, kile mane etu fencing dhal dise koile tu etu tai laga jurisdiction la chari ne Konyak Nagas, other than the Longwa jurisdiction, Konyak Nagas khan aro bishi ase bosti tu. Etu bi janai dise aro tai la munduk bi janai dise. Aro koa nishina medical facility hoile bi, nohoile bi kha lua, nimok, chawal, sobji ki hoile bi ahina tahan yate Longwa para lua ase. Aro medical facility khan bi Longwa para lua ase koine etu bi janai di ase. To ei bon kuri dise koile tahan kot jabo? Etu ekta Ang laga, yate chief Ang la munduk ekta etu kotha janai dise aro history la opor te chief Ang para bi koise aro secretary para bi bhal para janai dise. To icha ami khan ekta bhabna kurila thakia tu tahan pa koi dia nishina enka bhangai dise koile tu kineka hobo? Border tu dhal dise koile, fencing tu dhal dise koile, manu kiman dukh pai jabo. Aro tahan para bi bhal para koi dise. Chief Minister aro Government of India ke bi ami khan Nagaland government ke bi aro Government of India ke bi likhi dise. Yate Chief Lang para etu la problem upor tahan la mon dukh tu written tai bi likhi dina ase koine janai dia ase. Hoile bi etia tok tu response tu thik para tu ahe nai koine etu janai dia ase. Aro fencing lagaise koile bi laga manu khan bi enka ki ki hoile bi jhamela bi hobo, etu bi janai dise. Aro bishi mon dukh kotha ekta ase. To enka khobor aro alag alag khobor khan karne bi aro enka updates khan karne bi apni khan sai thakibi Forward Nagaland News. Aro news khushi paise koile aro enka news khan loina ahi thakibo, etu karne apni khan subscribe kuri dibo koine etu khobor loina janai dia ase. Moi Aram Achumi for FNN.